Ալելույա։ Սկսենք կէտերով։ So առաջին կէտը, որ Աստուած լսեց Յովնանին։ Համարներ 1-էն 4։ Okay, կարդանք այս համարները, աղուոր համարներ են, կարդանք եւ խօսինք։ Okay, կ'ուզեմ պատրաստ ըլլաս, եթէ ուզես գրել, կրնաս գրել։ Յովնան խիստ վշտացաւ ու նեղուեցաւ։ Առաջ որ շարունակեմ, երեւակայէ Աստուծոյ գործը աս գէշ քաղաքին մէջ, Աստուած կ'աշխատի, կ'աշխատի, դարձի կու գան, կը տեսնէ աս անդարձ, բայց ինքը ուրախ չէ։ Տարօրինակ է, քանի որ սիրտի հարց է ինքը։ Շատ անգամ մենք կ'ըլլանք պաշտամունքի մէջ, փառաբանութեան մէջ, կամ համագումարի մէջ, կը տեսնենք Տէրը կ'աշխատի, բայց մենք ուրախ չենք։ Բան մը կայ, կը վշտացնէ մեզի։ Ինչո՞ւ, մենք մեր վրայ կեդրոնացած ենք։ Հիմա կը նայինք ինչպէս Յովնանին պատմութիւնը։ Յովնան խիստ վշտացաւ ու նեղուեցաւ։ Ու Տիրոջը աղօթք ըրաւ ու ըսաւ։ Աշո կարդանք աղօթքը, կեցիր։ Յովնան առաջին աղօթք ըրաւ ուրտեղէն, ձուկին փորին մէջէն։ Աս երկրորդ աղօթքն է Յովնանին։ Okay։ Նա ինչ կ'ըսէ. «Ո՛հ, Տէր, երբ ես դեռ իմ երկիրս էի, այսպէս չըսի, ասոր համար Թարսիս փախայ, քանզի գիտէի թէ դուն ողորմած ես, գթած ես, երկայնամիտ ես եւ բազմաողորմ Աստուած ես ու չարիքի համար կը ցաւիս։ Եւ հիմա, ո՛վ Տէր, կ'աղաչեմ, իմ հոգիս ինծմէ առ, քանզի մեռնիլս ապրելէս աղէկ է»։ Աս համարը եթէ կարդամ, կը նեղացնէ ինծի, բայց նոյն ժամանակ ես իմ սիրտս կը քննեմ, հիմա կը նայինք։ Բայց համար 4. Տէրը ըսաւ. «Միթէ այդպէս նեղանալովդ աղէկ կ'ընես»։ Ես ըլլամ Տէրոջ տեղը, ասանկ իրեն չեմ խրատեր։ Ուրիշ ձեւով իրեն կրնամ խրատել, այսինքն, okay, կարդանք, okay։ Առաջին անգամ որ աղօթեց Յովնանը, շատ հզօր, գեղեցիկ աղօթք մը աղօթեց, բայց գէշ տեղէն, ցած տեղէն, ինկած տեղէն։ Շատ գեղեցիկ աղօթք է երկրորդ գլուխը, շատ գեղեցիկ, այսինքն սաղմոսները քով քովի դրած, շարադրած, ով Տէր, փրկէ ինծի, սուրբ տաճար, ով Տէր, եթէ, շատ ասանկ անուշիկ, գեղեցիկ masterpiece աղօթք է, բայց ուր, գէշ տեղէն։ Ասի առաջին, երկրորդ աղօթքը, որ կ'աղօթէ Յովնանը, կ'աղօթէ գէշ աղօթք, բայց ինքը հանգիստ տեղէն, Աստուծոյ գործը երկրի մէջը, քաղաքի մէջն է, բայց ինքը աղուոր տեղէն, ինքը Տէրը կ'աշխատի, Տէրը դարձի կը բերէ, բայց գէշ աղօթք է, որ ով Տէր կ'ուզեմ մեռնիլ, ով Տէր աս ինչ է, քեզի ըսի եւ գանգատ, տրտունջ եւ յարմարութիւն։ Առաջին աղօթքը եկաւ կոտրուած սրտէ Յովնանին, չէ՞, որ ով Տէր ինծի փրկէ, ես կոտրուած, բայց երկրորդ աղօթքը եկաւ բարկացած սրտէ, նեղացած սրտէ, խռոված սրտէ։ Ուրեմն սիրտի հարց է ամէնը, եղբայրս, քոյրս։ Առաջին աղօթքը, որ աղօթեց Յովնան, ով Տէր փրկէ իմ անձս, կ'ուզեմ ապրիլ։ Երկրորդ աղօթքը, որ աղօթեց Յովնան, ով Տէր, առ իմ կեանքս, կ'ուզեմ մեռնիլ։ Տէրը ողորմէ, Տէրը ողորմէ։ Եւ շատ անգամ մենք ալ նոյնը կ'ըլլանք, մենք ալ նոյնը կ'ըլլանք։ Ատեններ, հիմա եթէ նայինք, Յովնանին կեանքը վեր եւ վար է, վեր եւ վար, double mindedness, կամ օր մը ասանկ, օր մը անանկ, օր մը անանկ, օր մը անանկ։ Եւ հետո կը նայիս եւ այս համարի մէջը, որ գլուխի մէջը, որ մէկ օր ուրախ է, միւս օրը շատ տխրեցաւ։ Ինչո՞ւ, քանի որ այդ ծառէն որ շուք դներ գնաց։ Հիմա կը նայինք։ Ուրեմն Տէրը Յիսուսի անունով մեր մէջը հաստատէ իր character-ը, իր պտուղները, իր անձը, որպէսզի չըլլանք double, չըլլանք double mindedness, Օր մը ասանկ, այսօր հանգիստ չեմ զգար, չեմ գար, այսօր հանգիստ չեմ, կ'աղօթեմ, այսօր մուտս տեղը չէ, չեմ կարդար, այսօր հանգիստ եմ, շատ աղուոր է, գործը լաւ չէ, կարդամ։ Ասանկ անձ մը, կ'ըսէ Յակոբոս, չի կրնար Տէրոջմէն բան մը առնել, քանի որ ինքը միշտ երկու բանի մէջ է, միշտ moody է Տէրոջ հետ։ Սիրելիներ, Տէրոջ պէտք չէ ըլլանք moody, Տէրոջ հետ կ'ըլլանք հաստատ, ես կը նմանցնեմ միշտ, աս օրինակս կայ, աս նիւթի մասին խօսում եմ, որ եթէ ձեզմէ մէկը արդեօք ատեն, առիթով մը ձեր լեզուն այրած է, տաք բան է խմած, որ լեզուս այրած է, չէ՞։ Եւ յետոյ ինչ որ ուտես, համը չսառներ, ճիշդ է։ Բայց նոյնիսկ որ համը չսառներ, բայց կ'ուտես ճաշը, ինչու՞, քանի որ մարմինդ պէտք ունի։ Յստակ է, սիրելիներ, յուսամ աս օրինակը ձեզի հիմա աս օրինակը աս է, որ դուն կ'ուզես լման, մէկ ժամ մը պիտի խօսինք, աս է քեզի համար բան։ Նոյնիսկ որ դու mood-ի մէջ չես, որ կարդաս, կարդա, քանի որ հոգիդ պէտք ունի։ Նոյնիսկ որ դուն զգացումդ քեզի չի քաջալերեր, որ աղօթես, աղօթէ, քանի որ հոգիդ պէտք ունի։ Նոյնիսկ որ քու շրջապատդ, քու պարագաներդ չի ներեր, որ դուն անցումէնիկ պահ անցնես, անցումէնիկ պահ, քանի որ հոգիդ պէտք ունի, դուն պէտք ունիս։ Կարեւոր չէ լեզուդ կ'այրի կամ ոչ, կարեւոր պէտք է ուտես, եթէ լեզուդ կ'այրի եւ չուտես մի քանի օր, կը հիւանդանաս։ Անոր համար կարեւոր չէ համը ինչ է բերնիդ մէջ, կարեւորը կը մտնայ բան մը քու մէջդ, հոգիդ մէջ բան մը կը մտնայ։ Ամէն։ Նոյնպէս ասանկ, եթէ կարդաս, եթէ յոգնած ես, կարդա, եթէ յոգնած չես, աւելի կարդա, եթէ յոգնած ես, աղօթէ, եթէ յոգնած ես, աւելի աղօթէ։ Կ'ըսէ Յակոբոսը, որ եթէ մէկը հիւանդ է, աղօթէ, եթէ մէկը ուրախ է, թող աւելի փառաբանէ։ Այսինքն, ինչ է, պէտք է աղօթես։ Յակոբոս 5, նա ինչ է, աղօթքի մասին կը խօսի։ Կ'ըսէ, եթէ ձեզմէ մէկը նեղութեան մէջ է, աղօթք թող ընէ։ Եթէ մէկը ուրախ է, սաղմոս թող երգէ։ Եթէ ձեզմէ մէկը հիւանդ է, թող կանչէ, որ աղօթք ընեն, նէ, աղօթք, աղօթք, հաւատքով եղած աղօթքը, աղօթք, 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 աս ամէն համար աղօթքի մասին է։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Ուրեմն, ինչ էր, որ ձգեց Յովնանին աս համարը ըսէ եւ ծանր սրտին վրայ, որ կ'ուզեմ, ըսաւ որ ես գիտէի, որ դուն ողորմած ես, գթած եւ կարամիտ ես, բազմաողորմ Աստուած ես ու չարիքի համար չես ցաւիր։ Ըսաւ, չըսի՞, գիտէի, եանի, այսինքն գիտէի, ով Տէր, որ դուն պիտի, այդ համարն որ կարդացինք, 18-ի մէջ է, որ գիտէ, որ Տէրը պիտի, ան որ կանչէ, Տէրը պիտի դարձնէ իր դատաստանը, եթէ դարձի գան աս ժողովուրդը։ Եւ Սողոմոնին աղօթքները մէկ հատ անն էր, որ ով Տէր, եթէ ուրիշ ազգէ թշնամի, եթէ ուրիշ ազգէ եկան եւ իրենց երեսը դարձին աս տաճարին, աղօթք ըրին, դուն կը լսես, կը պատասխանես։ Ուրեմն գիտէ Յովնան, ան ալ գիտէ Յովնանը։ Բայց ի՞նչ է Յովնանին մէջինը, Յովնանին մէջի խնդիրը կրնայ ըլլալ յստակ չէ բոլորիս, բայց հիմա յստակ թող ըլլայ, հպարտութիւն է։ Ի՞նչ հպարտութիւն, հպարտութիւն իր համբաւին վերաբերեալ։ Համբաւ։ Ինքը գիտցուած մարգարէ մըն էր։ Երբ որ մարգարէացաւ, պէտք է անիկա ըլլայ, բայց երբ որ չեղաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ պիտի ըսեն հիմա ինծի միւսները»։ Եթէ աւելի նայիս իր կեանքին, ինքը, այսինքն, հիմա հրեայ ժողովուրդը այդ ժամանակ, որովհետեւ լման իրենց շուրջի լման երկիրները ամէն հեթանոս եւ կռապաշտ էին, իրենք զատուած եւ իրենք ընտրուած ընտիր ժողովուրդ էին, Տէրոջ Եհովայի հետ ուխտով ժողովուրդ էին, իրենք միւսէն տարբեր են։ Ուրեմն ինքը ազգասիրութիւն ունի եւ ազգապաշտութիւն, եթէ կրնանք ըսել, որովհետեւ մենք հրեայ ենք, ինչպէս ես հիմա պիտի երթամ թշնամիին պիտի քարոզեմ, իրենք դարձի պիտի գան, իրենք պիտի ողորմին եւ իրենք մեր Աստուած պաշտեն, մեզի հետ պիտի ըլլան, չնայած որ իրենք մեր թշնամի են։ Եւ պատմութեան մէջը մի քանի անգամներով եկած են եւ գրաւած են վերի շրջակայ քաղաքները։ Գիտէք, Ահուն հիմա մոռցայ, գրուած է, Եզեկիէլի մէջը գրուած է, sorry, Եսայի մէջը գրուած է, եւ Թագաւորաց գիրքին մէջ գրուած է, այդ ժամանակ որ պատերազմը կ'ըլլար Ասորեստան հետը եւ Աշուր, Ասորեստան, Ասորի քաղաք, երկիրը։ Ուրեմն ինքը եթէ երթայ ժողովուրդին, եթէ դարձի գայ ժողովուրդը, ինքը պիտի գայ իր երկիրը։ Եւ երկրի մէջինները պիտի ըսեն, որ դուն էիր, որ գացիր իրենց քարոզեցիր։ Ուրեմն դուն դաւաճան ես։ Ասանկ միտքեր, իրեն միտքերը, մէկ ինչպէս կը դառնայ միտքը, որ ես ինչպէս պիտի երթամ, ասոնք թշնամի են, եւ անգութ են, կրնան ինծի մեռցնել։ Ունէր ազգասիրութիւն, ոչ թէ անազգապաշտութիւն։ Հիմա գանք մեր սերներս, հիմա գանք մեզի, okay։ Հիմա մենք մեր մասին խօսենք, իբր հայեր, դժբախտաբար մենք ալ նոյնն ենք։ Մենք ալ նոյնն ենք, որ մենք չենք ուզեր այդ ժողովուրդը, որ մեզի, մեր ժողովուրդին չարչարեց, մեր հայերուն չարչարեց, անոնք դարձի գան, փրկուին, չէ, մենք հայ ենք, մենք հալածուած ենք, մենք զատուած ենք, մենք տարբեր ենք, մենք միշտ դատի մէջ ենք, մենք միշտ իրաւունքնիս առած է, so մենք յատուկ ենք, մենք չենք ուզեր, մեր ազգասիրութիւն եղած է ազգապաշտութիւն։ Դժբախտ, եթէ մէկը մեր մէջ ըսէ անով պէտք է դարձի գանք, ըսենք, ոչ, որ ես որ կ'ըսեմ ազգս, հա, հայ եմ, հալելույա, ես հայերէն կը խօսիմ, հալելույա, ես ուրախ եմ իմ ինչ ըլլալովս, ինքնութիւնովս, հայ, իբր հայ, բայց չենք պաշտեր մեր ազգութիւնը։ Ինչու համար։ Որովհետեւ Տէրը կը սպասէ, որ մեզմէ, որ մենք իրեն պաշտենք, չնայած ինչ պիտի ըսէ մեզի մեր շուրջինները, ինչ են իրենց կարծիքը մեզի համար, ինչ են իրենց բանը, մենք հիմա, Յովնանը պէտք է, ով ինչ որ կամք անի պիտի ընէ մեզ։ Չնայած ինչ պիտի ըսեն շուրջինները, ինչ պիտի ըսեն իմ ընկերներս, հիմա ինքը ունէր հետը ուրիշ մարգարէներ, որ հետը կը մարգարէին նոյն ժամանակ։ Յովսեան եւ Ամովսեան, Յուշա ու ինչ է անունը, Ամուս, աս երկու հատը միասին կը մարգարէին, վերի թագաւորութեան, միասին մարգարէութիւն կ'ընէին նոյն ժամանակին։ Պէտք է Տէրոջ հաճեցնենք ոչ թէ մեր ընկերները, ոչ թէ մեր շուրջինները։ Միտքս եկաւ, երբ որ կը պատրաստէի Թուրքիայի մէջ, հիմա Թուրքիայի մասին կ'խօսեմ, որ թուրքերը թող փրկուին Յիսուսի անունով, ան որ մեր դէմն էր, քուրդերը, ինչ որ եղած է այն ժամանակին, Տէրը, չնայած որ իրենք անգութ, այն ժամանակ, ան որ գիտէ այդ կայսրութիւնը, որ եղած է, Օսմանեան կայսրութիւնը, անգութ էին, անշուշտ, ամէնքս գիտենք, որ մեր բռնի ձեւով շատ երկիրներ, քաղաքներ, երկիրներ գրաւած էին եւ իշխած էին մօտ 600 տարիներ։ Վերջերս լսեցի, որ եկեղեցի մը կայ, հայ եկեղեցի հոս, ասիկա Քանադայի մէջ, իրեն ըսած են Թուրքի մէջի, Թուրքիայի մէջի ծառայողները, որ մենք կ'ուզենք, եթէ ձեր եկեղեցի մէջը կայ couples, կայ ընտանիք մը, որ կ'ուզէ ըլլալ հոս միսիոնար մեր երկրի մէջ, մենք իրենց մօտ 5 տարի կ'ուզենք, թող գան, մենք իրենց ամէն հոգերը կը տանք, take care կ'ընենք, ինչ որ պէտք ունին կը հոգանք, բայց կ'ուզենք հոս մեր երկրի մէջ, Թուրքիայի մէջ, որ ծառայեն Տէրոջը։ Մենք պէտք է սիրենք մեր շուրջինները, սիրելիներս, որովհետեւ Տէրը իրենց կը խղճայ, Տէրը իրենց կ'ուզէ փրկուին։ Ամէն։ Okay, երկրորդ կէտը, երկրորդ կէտը, 5-էն 8 համարները, վերնագիր աս է, որ Աստուած կը մխիթարէ Յովնանին։ Առաջ որ անցնենք աս կէտին, մէկ հատ կէտ մը կայ անկէ առաջ, Տէրը իր փափկութեամբ հարցում կը հարցնէ իր ծառային, կ'ըսէ, Տէրը ըսաւ, 4 համար, Տէրը ըսաւ, «Միթէ այդպէս նեղանալովդ աղէկ կ'ընես»։ Այսինքն, Տէրը երբ որ կը հարցում կը հարցնէ, որ մեր սրտի մէջին դուրս ելլէ։ Ամէն։ Յայտնուի այդ սրտի մէջին։ Անոր համար Տէրը իրապէս բարիութեամբ, հեզութեամբ, ամենաերկարամտութեամբ, ուրիշ ինչ բառ կայ, անուշ, աղուոր, գեղեցիկ, կու գայ, ասանկ tender, ասանկ tender, sweet, ասանկ կու գայ եւ հարցում մը կը հարցնէ, որ մեր մէջէն յայտնի ըլլայ։ Եւ երբ որ կը պատրաստէի, յիշեցի այդ հարցում, որ Յիսուսը ըսաւ, դժբախտաբար, Յուդային, Յուդան եկաւ, համբուրեց Յիսուսին։ Առաջ որ ան նշանն է, որ իրեն պէտք է բռնեն Յիսուսին, տանեն խաչը։ Ըսաւ. «Արդեօք Համբոյրով կը մատնես մարդու որդին։ Գիշեք, աս համարը, վաու, կը կտրէ, սիրտ կը կտրէ աս համարը։ Ինձ համար աս համարը, եւ ուրիշ անգամ, դեռ ուրիշ համար մը ան կ'ըսէ, նոյն, այսինքն, պատմութեան մէջ կ'ըսէ, որ ընկերս ինչո՞վ ըսես, Յիսուսը կ'ըսէ Յուդային, ուրիշ աւետարանի մէջ կարդաս, կ'ըսէ, բարեկամս ինչո՞վ ըսես։ Աս հարցումը, վաու, միշտ Տէրոջ հարցումը, Տէրը հարցում կը հարցնէ, որ մէջէն դուրս բան մը ելլէ։ Հալելույա։ Իրապէս Տէրը երբ որ խօսի մեզի, մտիկ ընենք, եթէ հարցում կայ, եթէ դուն քեզ երեք հատ հարցում ա պէտք է հարցնենք, ոստեղ հիմա կարդանք։ Հարցում հարց դուն քեզի, որ մէջիդ յայտնուի, դուրս ելլէ, եւ ան, երբ որ դուրս ելլէ, հետը գործես, ձգես, որ Տէրը գործէ ատիկա։ Ամէն, փոխէ սիրտը։ Ուրեմն, երկրորդ կէտը, որ Աստուած կը մխիթարէ Յովնանը, 5-էն 8 համարները, կարդանք առաջ, հետո խօսենք իրենց մասին։ Ալելույա։ Յովնան քաղաքէն դուրս ելաւ ու քաղաքին արեւելեան կողմը նստաւ եւ հոն իրեն տաղաւար մը շինեց ու անոր հովանիին տակ նստաւ, մինչեւ որ տեսնէ թէ քաղաքին ինչ պիտի պատահի։ Աս համարն ալ կենայ քիչ մը։ Առաջին անգամ Յովնան ձգեց իր ծառայութեան տեղը, Տէրոջմէ փախաւ։ Հոս երկրորդ անգամը Յովնան իր ծառայութեան քաղաքը ձգեց եւ ելաւ քաղաքէն դուրս։ Պէտք չէ ելլէր, պէտք է հոն մնար, հոն դարձի կու գան մարդիկը, հոն կ'ապաշխարեն։ Պէտք է ինքը այդ ժամանակին երթար ամէնուն քարոզէր, սորվեցնէր ով է իր Աստուած Եհովան, ով է իրական Աստուած, ինչպէս կ'ուզէ պաշտամունք ըլլայ, ինչպէս է history, ինչպէս է պատմութիւնը, պէտք է իրենց երթար քարոզէր, սորվեցնէր։ Բայց ինքը ձգեց իր ծառայութեան տեղը, գնաց ուրիշ քաղաք, գնաց, sorry, քաղաքէն դուրս ելաւ, որ նայ քաղաքին ինչ պիտի դառնայ, ինչ պիտի վերջ քաղաքին։ Այսինքն սիրտի հետ կապուած բան մըն է։ Ասի կը նմանի, ճաճ ըսի, հիմա նորէն ասեմ, կը նմանի անառակ որդին պատմութեան երկրորդ մեծ եղբօրը, որ տունի մէջը կ'ըլլայ ուրախութիւն, պզտիկ եղբայրը դարձի եկեր է, ուրախութիւն կ'ըլլայ, բայց ինքը մեծ եղբայրը տունէն դուրս կեցեր է, նեղուած, խռոված եւ չուզեր ներս մտնալ։ Ուրիշ կէտ մը աս համարի մէջը, որ Յովնանը ինքն էր պատճառը, որ օրհնութիւն բերէ աս ժողովուրդին, միեւնոյն ժամանակ ինքը անձնապէս այդ օրհնութիւն չի վայելեց։ Ես ըսեմ, մենք նոյնը, պէտք է մենք ըլլանք, երբ որ մենք կը ծառայենք ու կ'ըլլանք օրհնութիւն ուրիշներուն, բայց այդ սիրտով որ ծառայենք, որ ով Տէր, ես կ'ընեմ քեզի համար եւ ուրախ եմ ինչ որ կ'ընես, ես այդ օրհնութենէն կ'օգտուիմ, կ'օրհնուիմ, ես ալ կ'օրհնուիմ։ Ամէն։ Կամ շատ անգամ ատեններ մենք ալ նոյնը կ'ըլլայ, հիմա ծառայողի մասին կը խօսինք։ Երբ որ մենք կը ծառայենք մէկուն, Տէրը իրեն կը դպնայ, կ'օրհնէ, եթէ կ'ըսես որ, օ, լաւ, ես ով Տէր, ես ինչու հետս անցաւ, ես ով Տէր, մենք չենք օրհնուիր, կը նեղուինք, դուրս կ'ելլենք։ No։ Մենք ալ Յիսուսի անունով մեր Տէրը սիրտերնիս փոխէ, որ մենք ալ ուրախանանք, օրհնութիւնը վայելենք մեր ծառայութեան Յիսուսի անունով։ Համար 6, կ'ըսէ, Տէր Աստուած, Տէր Աստուած թթմենիի մը հրամայեց, որ Յովնանին վրայ ելլէ եւ անոր գլխուն վրայ հովանի ըլլայ, որպէսզի անիկա իր տառապանքէն ազատէ։ Ալելույա։ Առաջ որ կարդանք միւս համարը, նայէ Տէրոջը սիրտը, Տէրոջը խիղճը, Տէրոջը հետաքրքրութիւնը, այսինքն ինչպէս հոգայ, որ կը նայի իր ծառային վիճակին, այսինքն Յովնան մարգարէն, ասանկ, կամ կը խնդաս, կամ կու լաս, կամ ասանկ դուն քեզի քննես, տարօրինակ անձնաւորութիւն մըն է։ Աս վիճակին փախաւ, ձուկերէն կլլեց, ետ գնաց, մէկ օրուայ ճամբայ քարոզեց, ետ դարձի եկան, ինքը նեղուեցաւ, դուրս ելաւ, ըսաւ, ով Տէր կ'ուզեմ, աս ամէն սցենարիոյի մէջը, եւ Տէրը կը խօսի, Տէրոջ ձայնը կը լսէ, հոն է, որ Տէրոջ ձայնը կը լսէ ինքը, բայց նորէն սիրտը գոցած է։ Դժբախտաբար, Ուրեմն, բայց Տէրը կը նայի այդ խիղճով, կը խղճայ իր ծառային վրայ, իրեն կը հոգայ, իրեն հոգ կը տանի, իրեն, որ իրեն տառապանքէ հանէ, այսինքն, wow։ Շատ անգամ մենք անուն, երբ որ մենք, չնայած որ մենք սխալի մէջ կ'ըլլանք, մենք նեղուած կ'ըլլանք, հեռու կ'ըլլանք, պիտի չերթամ այսօր եկեղեցի, այսօր պիտի չմտնեմ, այսօր սիրտ չունիմ, այսօր պիտի չաղօթեմ, բայց Տէրը կը նայիս որ Տէրը քեզի ձեւով մը այդ կողմէն կ'օրհնէ, կը պաշտպանէ եւ պէտք է կը հոգայ, կամ ինքը բարի է, իր բարութիւնը մեր վրայ կը թափէ, ըսել չէ որ մենք ճիշդ ենք։ Մենք, կը յիշէք այս պատմութիւնը, կը յիշէք անշուշտ, երբ որ Յիսուսը, վերջին գլուխ, 20-րդ գլուխի մէջ Յովհաննու, որ Յիսուսը յարութիւն առած ըլլալով, կ'երթայ եւ աշակերտները ո՞ւր են։ Ձկնորսութեան կ'երթան։ Պետրոսը հետը կ'առնէ, ինք եւ վեց հոգի, եօթը հոգիով կ'երթան ձկնորսութեան, որ Տէրը ըսած է, որ ես ձեզի մարդու պիտի ընեմ որս, ոչ թէ առաջուայ գործը, ինչ որ է, կ'երթան հոն եւ լման գիշեր նորէն չեն բան մը, ձուկ մը որսացած, իրենց վիճակը կը տեսնէ իրենք, որ իրենք ճարք կը թափեն, ճիգ կը թափեն, կորսուած ա մէկը տեղ մըն է, ա մէկը միտք մըն է, իրենց կը գթայ, իրենց կ'երթայ, իրենց կը հոգայ, ինչպէս իրենց կ'ըսէ, նորէն աջ կողմը նայեցէք եւ շատ ձուկ կ'առնէք, եւ իրենք շատ ձուկ կ'առնեն, կը բերեն։ Երբ որ կը բերեն ամէն ձուկերը, իրենք կու գան ծովեզերքը, լիճեզերքը, կը տեսնեն արդէն իսկ Յիսուսը իրենց պատրաստած է խորոված ձուկ։ Իրենց ձուկէն չառաւ, որ շինէ իրենց ձուկ, որ կերցնէ։ Հապա արդէն իրենց հոգ տարած է։ Նոյնպէս ալ մենք, սիրելիներ, Տէրը շատ հոգատար Տէր է մեզի հանդէպ։ Չնայած որ մենք իրեն հետ չենք, մենք իրեն հակառակ ենք, բայց Տէրը նորէն կը գթայ։ Շարունակենք, սիրելիներս, հալելույա։ Մէկը ասանկ ըսաւ, ըսաւ որ եթէ կ'ուզես որ character-ը test ընես, մէկու մը character-ը, test the character, պէտք է ըսաւ հարցնես աս երեք հարցումները։ Մէկ, ի՞նչն է քեզի կ'ուրախացնէ։ Պատասխանէ։ Երկրորդ, ի՞նչն է քեզի կը տխրեցնէ։ Երրորդ, ի՞նչն է քեզի որ կը ձգէ որ դուն յանձնուիս։ Աս երեք հատը, երեք հարցումները test our character, մեր կը քննէ, մեր անձնաւոր, մեր character կը քննէ ասիկա։ Եւ ինչ որ կ'ընենք աս հարցումներէն ելած, անի մեզի կ'ուղղէ մեր կեանքը, մեր կը շտկէ մեր սիրտը։ Շարունակ համար 7 եւ 8 կ'ըսէ. «Հետեւեալ օրը առտուն», ուրեմն մէկ օրուայ մէջ ելաւ աս ծառը, դդեմնի, այսինքն դդումի ծառը ասանկ ելաւ, եւ քանի որ տերեւները մեծ են, օքէյ, իրեն պահեց արեւէն։ Հետեւեալ օրը առտուն Աստուած հրամայեց որդի մը, մէկ որդի, մէկ որդ, օքէյ, մէկ, հալելույա։ Տէրը ինչ բարի, Տէրը կը հրամայէ ծովին կը հնազանդի, Տէրը կը հրամայէ ձուկին կը հնազանդի, Տէրը կը հրամայէ ալիքին, Տէրը կը հրամայէ հովին կը հնազանդի, Տէրը կը հրամայէ ծառին կը հնազանդի, Տէրը կը հրամայէ որդին, որդը կը հնազանդի։ Բայց Յովնանը չի հնազանդիր Տէրոջը։ Հրամայեց որդի մը, որ դդմենի զարնէ, դդմենին զարնէ ու անիկա չորցաւ։ Օքէյ։ Երբ արեւը կը ծագէր, միւս օրը, Աստուած, այսինքն, այս իրիկունն է կրնայ ըլլալ, եթէ օր առտուն, հա, առտուն ելաւ, արեւը ծագէր։ Երբ արեւը կը ծագէր, Աստուած խորշակաբեր արեւէն հովի մը հրամայեց։ Տէրը հով կը հրամայէ, հով կը հրամայէ, ու արեւը Յովնանի գլխուն զարկաւ, այնպէս որ անիկա մարեցաւ։ Կը խնդամ, ոչ, չէ՞։ Մարեցաւ ու իրեն մահը ուզելով ըսաւ. «Մեռնիս պէս աղէկ է»։ Յովնանի կեանքը ինծի, ասանկ, Տէր Յիսուս, Տէր ողորմէ մեզի։ Կ'ըսէ, կ'ուզեմ մեռնել, կ'ուզեմ, պէս աղէկ է աս կեանքը։ Ուրեմն, աս համարի մէջ, աս համարի մէջ կէտերը, որ ամէն մարդ Նինուէցիները դարձի եկան, հնազանդեցան Աստուծոյ խօսքին, ձուկը, հովը, ծառը, որդ մը կ'ըսէ, որդը, հովը, ամէնը, բայց Յովնան չուզեր հնազանդիլ, չուզեր փոխուիլ։ Ինքը, ինչ է, ինատ, ասանկ յամառ, ինատ տամար կ'ըսենք մենք։ Ատ հեծեր է անիկա մտքին վրայ, ես աղէկ եմ, ես ճիշդ եմ, ես վստահ եմ ինձմէ, ես գիտեմ, ես անիկա եմ, եւ մտաւ մէջ ատ ես, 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 եսը։ Հետո կը նայինք միւս տեղին մէջը ինչ է ատ ես իր կեանքին մէջը։ Եւ աս համարին մէջը կը տեսնես, որ եթէ պիտի շարունակէ, ասանկ քիչ մը բացատրենք համարները, կրնայ ըլլալ Տէրը ձեւով մը կ'ուզէ իր ծառային, հիմա մեզի, իր միջոցով մեզի հասկցնել երկու դէպքերով, որ ինչպէս մենք պէտք է ասանկ զգանք ան որ կորսուած է։ Նախ առաջինը, որ ձուկին մէջն էր Յովնանը, անդունդը կորսուածի պէս, այսինքն հոն կորսուած է, անդունդը իջաւ, այսինքն ինչպէս կ'ըլլայ մէկը կորսուած, հիմա ան որ ջուրին տակ, գլուխը ջուրին տակ կը դնէ, ձայն չես լսեր, ասանկ բան մը չկայ, պարապ, պարապ, ոչ ձայն կայ, ոչ շարժում կայ, չէ՞, եթէ մէկը dive ըրած է քիչ մը վարերը, քիչ մը խոր, բայց ինչը որչափ որ, հապա որչափ ատ ձուկը իրեն կլլած է եւ անդունդները գացած, այսինքն շատ իջած է վար, եւ հոն տեղը որ ինչպէս մէկը կ'ըլլայ կորսուած։ Միւս դէպքի մէջը ատ արեւը, ատ կիզիչ, ատ տաք, ատ հովը, ատ բանը մարեցաւ, մենոջափ եղաւ, այսինքն կ'ուզէ որ Տէր նորէն Յովնանը ասանկ համտեսէ, ինչպէս կ'ըլլայ մէկը, եթէ անյոյս է, եթէ անօգնական է, դժբախտ է եւ խղճալի վիճակ, ինչպէս կ'ըլլայ ատ մէկը, այսինքն պէտք է, ասանկ ինքը կ'ըլլայ, պէտք է զգար որ ինչպէս է համը, եթէ մէկը կորսուած է։ Նոյնպէս մենք սերներս հիմա ասի կ'ըսենք Յովնանին, բայց մենք ալ նոյնը, մենք ալ պէտք է զգանք մարդիկը, որ դուրսը անյոյս են, չունին փրկութիւն։ Շատ, շատ, շատ անգամ մենք կը մոռնանք, մենք ուրտէն եկանք, ու ինչ էր մեր անցեալը։ Մենք հիմա, օ, օքէյ ենք, ուրախ ենք, կ'աղօթենք մէկ ժամ, լեզուներ կ'աղօթենք, հրաշքներ կը վայելենք, օ, կարդանք խօսքը, խօսք մեզի կը յայտնէ, վաու, հիանալի կեանք կ'ապրինք, հրաշքներ կը վայելենք, Տէրոջը բարիքը կը վայելենք, չի մոռնանք, դուրսը մարդիկ կան, որ մեզի պէտք ունին, դուրսը մարդիկ կան, որ իրենք յոյս չունին, անյոյս են։ Իրենց յոյսը մեր աշխարհին վրայ կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, անոնցեր, եւ կ'ըսէ, ինչ դժբախտ մարդ են։ Երրորդ բանը, որ կ'ուզեմ աս համարի մէջէն, գլուխի մէջէն, Աստուած կը սովորեցնէ Յովնանին։ Առաջին կէտը, որ ըսինք, Աստուած կը լսէ Յովնանին, 1-էն 4 համարները, երկրորդ, Աստուած կը մխիթարէ Յովնանին, 5-էն 8 համարները, հիմա Աստուած կը սովորեցնէ Յովնանին, 9-էն 11 համարները։ Կարդանք։ Եւ Աստուած Յովնանին ըսաւ. «Միթէ դդմենիին համար նեղանալովդ աղէ՞կ կ'ընես»։ Անիկա ըսաւ. «Մեռնելու չափ նեղանալովս աղէկ կ'ընեմ»։ Յովնան։ Այն ատեն Տէրը ըսաւ. «Դուն դդմենիին խղճացիր, որուն համար աշխուժութիւն չքաշեցիր ու զանիկա չմեծցուցիր, որ մէկ գիշերուան մէջ բուսաւ ու մէկ գիշերուան մէջ կորսուեցաւ։ Ես պիտի չխղճա՞մ Նինուէին, այն մեծ քաղաքին, որուն մէջ 120,000-էն աւելի մարդիկ կան, որոնք աջ ու ձախ ձեռքերնին տարբերութիւնը չեն գիտեր, ու նաեւ շատ անասուններ»։ Աս բարկութիւնը անարդար, անձնասիրական բարկութիւն է, զայրոյթ է։ Աս տեսակ բարկութիւնը, որ բան է, եսասիրական, անարդար բարկութիւն է, կը թարգմանէ հոստեղ, որ աս տեսակ զայրույթը, բարկանալը եսասիրական սիրտը կը թունաւորէ անձնասիրութիւնով։ Այսինքն, երբ որ մէկը ըսէ, «Ես, ես, ես, իրաւունքս, իմ, իմ, իմս իրաւունքս եւ, ինչ է, քարամ է, արժանապատվութիւնս եւ այն, ես, ես, ես», անիկա կը հպարտացնէ եւ անիկա անձնասիրութեան կը դարձնէ, որ ես աղէկ եմ, ես պէտք է, ես գիտեմ, անիկա սիրտդ մէջը կը դնէ անձնասիրութիւն, եթէ կեդրոնանաս դու էգոյիդ վրայ, կը դնէ մէջը անձնասիրութիւն, որ ես եմ, ես եմ, ես եմ։ Նայէ, ինչ պէտք կ'ըսէ հոս, կ'ըսէ հոստեղ, որ Տէրը կ'ըսէ, որ դուն նեղացար աս ծառին վրայ։ Եւ յետոյ կ'ըսէ, որ դուն դդմնի խղճացիր։ Այսինքն, Յովնան նեղացաւ եւ խղճաց։ Խղճաց, ինչի՞ն վրայ խղճաց Յովնանը։ Այդ ծառին վրայ։ Եւ նեղացաւ։ Ահա որ դատենք մեր եղբօր Յովնանին, մենք մեզի դատենք, մենք մեզ նայենք, մենք ինչի վրայ կը խղճանք, քան թէ մարդոց վիճակին վրայ։ Մենք կը խղճանք պարապ բանի վրայ։ Օ, այսօր թելեֆոն սկրինը կտրաւ, օ, այսօր յունիթ չունի աս մէջը, օ, կը նեղանանք, կը նեղանանք, կը նեղանանք եւ մեր վրայ կ'ազդէ, կ'ըսենք մինչեւ մահ ես, այո, աղէկ է, այսինքն կ'ազդէ մեր հոգեկանին վրայ, պզտիկ բանը որ չարժեր, անարժեք բաներու վրայ մենք կը նեղանանք, կը խղճանք, որ պարապ բան մըն է, բայց մարդոց վիճակին վրայ չենք խղճար։ Շատ լաւ կը յիշեմ, 3 տարի առաջ էր կամ 4 տարի առաջ էր, երբ այդ նոր եկած էի Քանադա, եւ 2019 կարծեմ, անանկ բան մը, համագումար կար, մէկու մը ես առի, որ համագումար տանեմ, աս անձը, աղջիկը, աղջիկը, աս անձը պարսիկ, եանի, պարսնով կը ծառայենք, այն ժամանակ եկեղեցի մը շատ կար, կը տանենք, կը բերենք գրուպով։ Համագումարի գացինք նէ, համագումարին, Օրիլիա, ան որ գացի Օրիլիա, հոն տեղը ճամբան երկար են եւ երկունը, ասիկա մութ ըլլան է, չես, լոյս չկայ, որ դու օթոյ լոյսերը պիտի ճամբան լուսաւորէ։ Ուրեմն ինչ որ է, կ'երթայինք, իրկունով տեսանք երեք հատ ռաքուն ճիշտ, ճիշտ մէջտեղը, ճամբուն ճիշտ մէջտեղը։ Ես անցայ, չզարկի, անցայ իրենց։ Կոմենտ ըրաւ մէջի աղջիկը, ըսաւ որ, «Օ, շատ մեղք են, օ, օ, լաւ որ բան մը չեղաւ, լաւ»։ Հետո խօսակցութեան մէջը ըսաւ որ, «Շատ կը սիրեմ ես կենդանի, շատ, շատ կը սիրեմ, բան մը ըլլան է, շատ կը ցաւիմ, կը նեղուիմ», ըսաւ։ Ըսաւ մարդուն աւելի, քանի որ մարդը ըսաւ կը նեղացնէ բան, այսինքն մէջ ունէր վէրք ունէր մարդուս հանդէպ, աս աղջիկը անանկ որ ինքը նեղացած էր մարդոցմէ, այլեւս կարեւոր չէ մարդը զարնուի, ըսաւ, մարդ թող զարնուի, կարեւոր չէ, կարեւորը աս կենդանիները բան մը չըլլայ իրենց, ըսաւ։ Չի, ասանկ չի կրցայ, ասանկ, wow, զարմացայ իր ըսածին վրայ։ Չեմ գիտեր վերջին ծնունդ ունի կամ ոչ, կամ միայն կայ եկեղեցի, որ ահաւոր տեղ մըն է, fellowship կայ, բայց կրնայ ասանկ անանկ անձեր կան, կրնայ կան։ Կրնայ դուն շատ, շատ տառապիս, շատ զղջաս, շատ նեղանաս, եւ օթոն անիւ պայթաւ։ Օ, նեղացար, օ, բան մը եղաւ, օ, լմանորս, նեղացար, բան, եւ բան որ կամ ատ հագուստը որ կ'ուզես պիտի հագնիս, կարմիր հագուստը լուացքի մէջ չես լուացած, եւ անի պէտք է հագնիս հիմա դէմ երթալու։ Նեղացար, դժբախտաբար մենք աս պզտիկ բանը կը նեղանանք եւ կը խղճանք եւ իրապէս դերդ կ'ընենք կամ հոգ կ'ընենք, բայց մեծ բաներուն վրայ չենք ըներ։ Եւ Տէրը ինձ այսօր աս բանը ըսաւ, որ ինձ յիշեցուց Տէրոջը խօսքը, որ Յիսուս ըսաւ Մատթէոսի մէջ է, որ խօսեցանք անցեալները, ըսաւ. «Արդեօք կեանքը ուտել, խմել հագուիլ աւելի չէ՞»։ Ըսաւ. «Ինչ հոգ կ'ընէք, որ ուտէք, պիտի խմէք, ասի քեզ վրադ ազդեր է կեանքը, այսինքն նորմալ կեանքը, որ պիտի ապրիս, վրադ ազդեր է շատ, անանկ մը որ չես փնտռեր Տէրոջ արդարութիւնը եւ արքայութիւնը առաջին անգամ»։ So, աս է որ կարծեմ Տէրը կ'ուզէ հասկցնել ծառային, որ փնտռէ արքայութիւնը Աստուծոյ, իմ արքայութիւնս, արդարութիւնս փնտռէ առաջ, աս խղճաց մէկ ծառին վրայ, որ ինքը ոչ օգնեց, ոչ բան։ Հալելույա։ Պէտք է սորվէր, պէտք է սորվէր Յովնանը առաջին գլուխին մէջ է, եթէ կ'ուզես, որ Աստուած հոգ կը տանի, Աստուած ինքը համբերատար Աստուած է։ Առաջինը պէտք է Յովնան սորվէ, որ Աստուած իր համբերեց, համբերատար է։ Երրորդ գլուխի մէջ է, պէտք է սորվէր Աստուած, Յովնանը, որ Աստուած ողորմած է, կը ողորմէ, այսինքն ներող է, ներող Աստուած է։ Հա։ Երրորդի մէջ սորվեցաւ, սորվեցաւ Յովնան, որ Աստուած զօրաւոր է, ամէն մարդ դարձի եկաւ։ Բայց չորրորդ գլուխի մէջ է, պէտք է սորվէր Յովնան, որ Աստուած կը խղճայ, խղճամիտ է, կը խղճայ։ Ամէն։ Աստուած կը խղճայ իր ժողովուրդի, կը խղճայ մարդոց վրայ։ Երեմիան մարգարէն եւ Յիսուսը նայեցան Երուսաղէմին հեռուէն եւ լացին իրենց վրայ, որ երանի գիտնաս, երանի գիտնաս դարձի գալդ, երանի գիտնաս, որ ով քեզ հետ, ով երանի գիտնաս։ Պօղոս առաքեալը, երբ որ կեցաւ Արեոպագոսին մէջը, Առաքելոց 17-ին մէջը, Գործ Առաքելոց, կ'ըսէ, լեցուն էր, կ'ըսէ, արձանով, կ'ըսէ, հոգին, կ'ըսէ, ասանկ իրեն նեղացուց, որպէսզի ելլէ քարոզէ։ Բայց Յովնանը նայեցաւ Նինուէ քաղաքին վրայ իր ելած հեռու տեղէն եւ կ'ուզէր դատապարտուի, կ'ուզէր կորսուի, կ'ուզէր ոչնչանայ աս երկիրը, աս քաղաքը։ Ուրեմն կը նայէր բարկացած սրտով, ուրեմն պէտք է իրապէս Տէրը փոխէ մեր սրտերը։ Վերջին կէտը, վերջին կէտը, սիրելիներս, անպատասխան հարցում մը կայ աս գրքին վերջը, եւ աս հարցումը չէ պատասխանուած։ Պէտք է ես դուն պատասխանենք աս հարցումին։ Ամէն։ Եւ Նահումա գիրքը, Նահումա, որ Նահում ատ գիրքն է, անոր վերջին համարը գլուխին նոյն հարցում կայ։ Եւ աս երկու գիրքերը ուղղուած են Նինուէ քաղաքին վրայ։ Հարցումը աս է, որ ես պիտի չխղճա՞մ Նինուէ աս մեծ քաղաքին, որու մէջ շատ մարդիկ կան։ Նահումա գիրքի մէջը վերջին համարը աս է. «Քանզի քու չարութիւնդ որու վրայ եկած չէ»։ Յովնանի մէջը Աստուած հարցումը կ'ըսէ, որպէսզի խղճայ, 100 տարի վերջ, Ղուկա մարգարէն կ'ըսէ, որ աս հարցումին, որ ան որ կը տուի շատ առիթ, որ դարձի գաս, հիմա այդ հարցումը դատաստանի հարցում էր։ Տէրը կը խղճայ։ Հարցումը ի՞նչ է հիմա, դարձի եկա՞ւ Յովնանը, չենք գիտեր, եկաւ կամ ոչ, գնալ եկաւ, չենք գիտեր, Տէրը գիտէ, որ իրապէս տեսնէ Աստուած գթած, ողորմած եւ իրապէս կը խղճայ։ Աս հարցումը մեզի համար է։ Մենք արդեօք, մենք հիմա տեսնենք, մենք մեր շուրջները կը խղճանք, կը գթանք իրենց վրայ, եւ կ'ուզեմ անով կողմը փակենք, որ իրապէս ով Տէր, կ'ուզենք ով Տէր, մենք չըլլանք ով Տէր Յովնանի պէս, եկա աղօթենք մեր սիրելիներս միասին, այո, ով Տէր, ով Տէր, փոխէ մեր սիրտերը, ով Տէր, կ'ուզենք ով Տէր, մենք ունենանք Յիսուսին պէս սիրտ, խղճացող, գթացող, սիրող, ողորմող։ Ալելույա։ Այո, ով Տէր, կ'ուզենք ով Տէր, որ իրապէս մեր սիրտերը քննես, ով Տէր, եթէ ունինք մենք ով Տէր մեր մտքին մէջը ազգապաշտութիւն, մեր կեանքի մէջ ով Տէր, մենք կը մեծարենք մենք ազգութիւնը եւ խօսքիդ հակառակ կ'ընենք ով Տէր, որով մենք ազգի կը պատկանինք ով Տէր, յատուկ ազգի ժողովուրդի ով Տէր, ներէ ով Տէր մեզի, կ'ուզենք ով Տէր, որ մեզ սորվեցնես, ինչպէս ով Տէր, միշտ ով Տէր, ընել քու կամքդ ով Տէր, չդարձնենք մեր երեսը ով Տէր, քու խօսքիդ, քու հրամանիդ, քու կոչիդ ով Տէր, կ'ուզենք միշտ ով Տէր, ըլլալ կամքիդ մէջ ով Տէր, կ'ուզենք ով Տէր, տաս մեզ ով Տէր, ասանկ սիրտ մը ով Տէր, որ կը բարեխօսենք, կ'աղօթենք, կը խղճանք ով Տէր, քու ժողովուրդի վրայ ով Տէր, ըլլայ արաբները մեր շուրջը, ըլլայ հայերը, ըլլայ հնդիկները, ըլլայ ով որ ըլլայ, ըլլայ իսլամները, որ մենք գնանք ատեն ով Տէր, կը դատենք իրենց ով Տէր, ներէ ով Տէր մեզի, ներէ ով Տէր, որ մենք շատ անգամ կը դատենք ով Տէր հրեաները, կը դատենք թուրքերը, կը դատենք ով Տէր, ներէ մեզ ով Տէր, դատենք իսլամները, կը դատենք բուդդիստները, կը դատենք ով Տէր հնդուսները, հնդիկները, ով Տէր չինացիները, Ով Տէր, ներէ մեզ, ով Տէր, չենք ուզեր դատել իրենց, հապա կ'ուզենք, ով Տէր, իրենց օրհնութիւն ըլլալ, իրենց, ով Տէր, մեր քու փրկութեանդ մասնով, որ փրկուին, դարձի գան, ով Տէր։ Ով Տէր, հանէ մեզմէ Յովնանին սիրտը, ով Տէր, տուր մեզ, ով Յիսուսին սիրտը, ով Տէր։ Հալելույա, հալելույա։ Այո, այցելող ժողովուրդ, ով Տէր, Սուրբ Հոգիով եւ լեցուր մեզ, ով Տէր, քու սէրովդ, ով Տէր, Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, ով Տէր, աս ամէնը։ Փառք ու պատիւ քեզի, ով Տէր։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Ամէն, ամէն, ամէն։